Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di bagasan minggu on, turpuk jamita tu hita, i ma na tarsurat di Psalmen 32, ayat 8 ro di ayat 11. Songon on ma hatana, dijahahon hami ma, laos tangkas ma tapaihutihut. Huparrohai jala hupodai pe ho taringot tu dalan sidalananmu. Huiringiring pe ho dohot pamereng ni matangku. Unang tung songon hoda hamu, manang songon halode na so marroha. Ndang olo do monok tu ho, nda pinatunduk ni kongkang. Tung na lan do parniahapan ni parjahat. Alai manang ise na marhaposan tu Jahowa, haliangkononna tusi asi ni roha. Marlas ni roha ma hamu mida Jahowa, jala marolopolop ma hamu ale angka partigor, jala marende ma sude hamu angka parsihohot marroha. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, na laho mamuhai jamita on, adong sada sarito na marimpola. Adong ma sahalak ama na digoari Ama Niungut. Di sada tingki nangkok ma ibana tu motorna laho mardalan mulak tu bagasna. Di pardalanan tompu ma hona pangku motorna on, jala gabe kompes ma banna i. Somalna, molo masa sisongon i di amanta on, sai na marungutungut do ibana. Alai nuaeng, ndang marungutungut be ibana. Gariada, huhut do ibana marmilmil laho tu bengkel, nang pe huhut mangonjar motorna na kompes i, asa dipature. Dung simpul dipature motorna i, diuduti ma pardalananna mulak tu bagasna. Sahat ma di simpang opat, hona mancet ma ibana, pola do leleng ibana na hona mancet i. Somalna molo naung songon i, pintor marsak do nian amanta i. Alai nuaeng ndang tarida apala otik arsak ni rohana. Gariada las ni roha do tarida di ibana. Tompu muse ro pancopet, laos dibuathon ma dompet ni amanta on, dohot na adong di dompetna i. Sanga do nian ibana marsurak. Copet, ninna ibana. Jala sude na di humaliang i manatap tu ibana. Alai hira na maol do porsea jolma di pandokna i, ala so adong tarida arsak ni roha di ibana. Ndang porsea jolma na hona copet ibana. Alai nang pe hona copet ibana, tongtong amanta i marlas ni roha. Aha do na mambahen Ama Niungut i marlas ni roha? Hape na baru monang undian do ibana, jala tung mansai balga do hadiah na didapotna sian undian i. I do umbahen marlas ni roha Ama Niungut i, nang pe susa ibana na kompes, jala mangonjar huhut manggarar motorna ibana tu bengkel, asa dipature. Songon i nang pe na mancet pe di dalan ibana, jala hona copet pe ibana. Di rohana ndang sadia i angka na mago i marimbangkon hadiah undian naung didapot ibana. Damang dainang, marhitehite sarita i, aha do umbahen hita marlas ni roha? Na ingkon monang undian do hita? Manang jabatan na denggan? Manang arta na godang sahat tu pitu sundut? Sasintongna manang aha pe na adong di hita, sian arta na adong di portibi on, ndang na gabe jaminan saluhutna i mambahen hita marlas ni roha. Di siala sude do i na laho salpu. Apala otik pe, ndang adong na tarboan hita i tu hangoluan salelenglelengna. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Di bagasan turpuk on, marlas ni roha do parpsalmen, di siala naung marpamuati do Debata di angka dosana. Ndang dibaloshon Debata tu ibana na hombar tu hasalaanna. Baliksa, disesa Debata do dosana. I do umbahen marlas ni roha parpsalmen, jala maralus do huhut, mampangkorhon tu hadengganon do di ngolu ni parpsalmen. Di siala denggan dijangkon ibana holong ni Debata i. Lam ganda do muse pasupasu ni Debata di ibana. Dung disesa Debata dosana, diparrohai, huhut dipodai Debata do ibana di angka dalan sidalananna. Asa unang lilu, manang tinggang ibana di dalan sidalananna i. Marlas ni roha do parpsalmen, na dipairingiring jala sai na diparrohai Debata ngoluna. Boha do hita amang inang? Aha do pangkorhon ni pangiringiring dohot na pinarrohahon ni Debata ganup nasa pardalanan ni ngolunta? Tutu do las rohanta disi? Manang gabe adong do na mandok, ehe, boasa ma sai diparrohahon au? Gabe so boi hubahen lomolomongku. Hape sai diulahon do nian lomo ni roha ni Debata. Alai di bagasan roha na dok, ndang gabe pasupasu be asi ni roha ni Debata i di angka sisongon i. Alai gabe pusapusa nama. Damang dainang, songon parpsalmen, dipatuduhon ma las ni rohana i marhite na mamujimuji Debata di bagasan ngoluna. Di bagasan las ni roha ibana marunduk ni roha, jala gabe sipangoloi tu Debata. Ndang songon kalode na so marroha, na ingkon pinaunduk ni kongkang asa donok tu tuanna. Sasintongna, di bagasan las ni roha do angka naung dapotan pasupasu asi ni roha ni Debata. Naung pinalua ni Debata sian panguhuman manang hamatean ala ni dosa. Jala na diparrohai huhut diiringiring Jahowa di pardalanan ni ngoluna. Boasa marlas ni roha di siala ni i? Damang dainang, ai marisuang do ngolu ni jolma na manopot hamatean salelenglelengna. Alai martua do jolma na manopot hangoluan salelenglelengna. Hape ndang dapot ni manang ise hangoluan i, molo mangasahon dosa dohot portibi on. Ai holan di Debata, jala sian Debata do tupa pasupasu hangoluan sisalelenglelengna i, marhitehite asi ni rohana. Jala nunga dipasahat Debata pasupasu hangoluan sisalelenglelengna i. Di siala ni i, sintong ma di bagasan las ni roha angka jolma na dipasupasu i, ro padonokhon dirina tu Debata. Di siala ni i, unang di siala na so tarjua manang na tarpaksa be asa martangiang manang asa mamuji Debata. Ndang ngolu ni angka na porsea be angka hajahaton, alai hatigoran di Debata nama ngoluna. Jala di bagasan na mangulahon hatigoran i dohot na pasidingkon hajahaton i pe, di bagasan las ni roha ma. Songon na didokna di ayat 10 i, tung na lan do parniahapan ni parjahat. Alai manang ise na marhaposan tu Jahowa, haliangkononna tusi asi ni roha. Lam ganda ma tutu las ni roha ni angka na marlas ni roha di Tuhan i, di siala na marhaposan tu Jahowa. Ai dihaliangkon Jahowa do asi ni rohana. Ndang na holan di jolo asi ni rohana i, manang na holan di pudi, manang na holan di ginjang, manang na holan di toru asi ni roha ni Debata. Alai dihaliangkon asi ni rohana i tu angka luhutna na marhaposan tu Ibana. Damang dainang, di pangujung ni jamita on, adong sarito sada nari na marimpola. Didok, adong ma sahalak ina na mamora, jala na marpahean na arga ro tu sahalak psikiater laho konsultasi rohana. Ro pe ina na mamora i tu psikiater, disiala dipangkilalahon ibana do na tung mansai susa pingkiranna. Hira songon na so adong las ni roha di ibana. Dijou psikiater i ma sahalak ina panapu di inganan praktekna i. Didok psikiater i, "Inang, saritahon ma jolo, boasa marlas ni roha ho sahat tu nuaeng?" Ro ma ina panapu i, dipeakkon ma sapuna. Jala hundul ma ibana di kursi, laos disaritahon ma. Ia amantangku nunga marujung ngolu. Jala mate pe ibana binahen ni sahit kanker do. Leleng do ibana na marsahit i. Jala tung mansai godang do angka na habis sian ganup nasa angka sinadongan di keluarganami, ninna ibana. Dung mate amantanami i, di 3 bulan na mangihutna, mate do nang ianakkonku. Laos i do ianakkonku sasadasa. Mate dilanggar truk do ibana. Nunga putus be pangkilalaanku. Naeng do maningkot ianggo di rohangku nian. Alai di sada tingki na mardalan mulak ahu tu jabu, adong ma sada huting na mangihuthon ahu. Jala huboan ma masuk huting i tu jabu. Laos hulehon ma minum dohot mangan. Ro do huting i tu ahu, huhut mangkuling ibana. Laos diososhon ma badanna tu pathu. Marnida i mengkel suping do ahu. Dung i hupingkiri ma muse. Haru mambahen na denggan tu huting, gabe tubu las ni roha di iba. Ra, molo hupatupa na denggan tu jolma, dapothu ma las ni roha muse. Tu ari na mangihutna, hulompa ma kue, jala hupallean ma tu tetangga na marsahit, jala na so boi be hehe sian podomanna. Laos ganup ari, sai hugogohon do mambahen na denggan tu jolma. Molo huida las ni rohana, gabe dohot ahu marlas ni roha. Sahat tu sadari on, ndang adong ra jolma na marlas ni roha situtu songon las ni rohangkon. I do sarito ni inanta panapu i. Umbege sarita ni inanta i, tangis ma inanta na mamora i. Ai sude do boi tartuhorna. Alai adong na hurang di ibana, na so tartuhor ni sidadonganna. Laos na hurang i do na gabe pangkurangi di saluhutna na adong di ibana, molo tung pe gok ganup nasa angka sinadonganna. I ma las ni roha. Damang dainang, marhitehite sarito i, idaonta ma tutu, ndada disiala sinadonganna ina panapu i marlas ni roha. Jala ndada binahen ni sinadonganna sahalak ina na mamora i gabe marlas ni roha. Alai disiala las do roha ni ina panapu i, diulahon na denggan. Jala di bagasan las ni roha ibana mangulahon na denggan i. gabe lam ganda las ni rohana. Songon i do na nidok ni turpuk on tu hita, ganup nasa jolma na manjangkon haluaon dohot hangoluan i, asa marlas ni roha hita unduk marpos ni roha, mangoloi mangulahon hatigoran, jala marsihohot marroha. Ai lam ganda do las ni roha pasupasuhonon ni Jahowa Debata. Damang dainang, ringkot do nian angka arta na di portibi on, alai ndang tarpatupa portibi on las ni roha na manongtong. Jala godang do jolma muse, di siala lam godang sinadonganna, gabe lam susa, lam dao sian las ni roha i. Laos songon dia pe godang dohot uli ni artanta di portibi on, ndang na laho boanon mate i. Lam ma boanon tu inganan hasonangan hangoluan salelenglelengna i. Ai marisuang do nang pe na di hita saluhutna portibi on, alai agoan hita di hangoluan i. Di siala ni i, molo tung pe taadopi hamaolon, marguru ma hita manjalo hamaolon i. Tahagogohon ma mangulahon angka na ringkot i di bagasan las ni roha. Ai lobi sian hamaolon i, jala lobi sian las ni roha ni portibi on, nunga dipasahat jala diparade Tuhan Debata Jahowa di angka partigor jala na marsihohot marroha. Antong, marlas ni roha jala marsuraksurak ma hita di bagasan Tuhan i. Amen.